pupa omuno kurumi nira obisi yo bekiroro okolero mwananchi no obisi ekolero mushahara no bwatengeri yago aseta yo obisi yo tobanga umuntu gochanyara bokorero yoro aigwebesa ibintu bya cyane bakenya sana ometo bukurumi oborase chinjira chinyinge nandekero tokurigere nonye gosekero no kunesimia gari oboringaki what is corruption gosobo kurumi oboiganinki ogotumeka chinguru buna etabwenereti mamincha yelichiko gose abuse of power ekero muntu bwate ribagari okora abantu babegito kwegena kwabo wensi asore konyoranga oborayo oboiga andako oborayo koba tibori kogenda no kwen goso watu gutiro kwegena koli kwa abantu trust eri abantu bakoete kwaye tacherense na ndene bwate ngochere in different forms nkonyorore nga asi obukurumi gosekero tukwana mangana corruption konyorore mangana bribery ogweto murango magega okorogo kwagenda ali school bunabono konya watera school kwagenda school seno mwana obwate konyoranga eraini ekara abana ukale ose number 130 waikire chinsa saa 5 iga lakini ese njo nkorogo no kama nyine na muntu ketase skuru eli aweto murango magega within 30 minutes wakorerwa asokire kwagende nyagitari bora muno chinyagitari chitu chibwato muchano konyoranga abuna bona kera okogenda wate bunye system ne bwate ose abantu barabange kwanyoranga awetiro murango magega washugulikero abrere bandi banyari getegali amangana bunayo nabo igonto bwate mangana nepotism like okonyoranga omuntu kwarikira omwiri ogo so kura nayo nkagirete ayendo choye kuri bagari okurikana nyabantu emirimo orabike nyasawo yubuli okurwe mbura boli gotukoruguru pakanza yetari chumbi ndatenko boli na alikirwa segete mbwenrete kulika abantu kakini ngebe mukana ninge babana bana nakigeko ninge tata otari baisibani ninge babanyaruka basalio nakigeko gero otari bosi andozi boniga ndinale boniga ogoikomo elibu mutinyo gusaba umushahara toza ukumi nabo twakona mangana embezzlement gosi okoiva ogokuruma chivesa okuruma chivesa chimanyikana tebuna public funds okonyoranga resources chibone to konya abananchi chibone to konya abanyakenyoro abantu abange unatotebire nonye office konyoranga aye okareko ayokwe na cherengeri kusoko ebekireke kerenko getekelio ganetie ekigeteria seri chikora nyezi ya namangana nde bunabono extortion ero konyoranga okonya gotishira abantu kwanyore obonguru obokigo nkro kwabere osino mo MCA kwanyoranga yani konya kokosereria abantu nekiro kelio bwate nabo igo amangana fraud yani enchira nero konyoranga ukomiga abande elindo nyare gokonyeka ntate nkoboliga nari kiru nabero manene ngakinta beke nte soke bujia kabisa siria Siria wakanwa aje ngwa kano ko injo mukubwa mamake muntombo mukubwa sokoro basokwenda yankobekebya sokoro kakwenda serichiko ekatogana serichiko mpako muraibu wense tabwa tikinto kirekia ebese ani yagwakanwa tero tanga nawo monene nibo ya Kenya tubwa tipawa zuna nayo ni yage tiliko bayago onsaliko toliko unga kiprop wasiri asepechi ya gatatu sokoro ngane timatildago tewiya asepechi ya gatatu gazeti ya The Daily Nation njabwa tamangana ao gaiga Kenya enchirubu kurumi bintu byakabere byokolekana ebyanda kera tukoboli swali tubwa tukoboli matilda kero tulirese gazeti ya The Daily Nation bechi gatatu ingana irobo litobaire yurugali na isiko yagate ukeas ngokare kumeti kumiti ondetayole na hacha ngo sirenga bintu byasirire enibo yense yasirire enibo yabananchi yabereke okuruma onkorogora kini mindset yao nereragero andake tochi ale kero gotema tinjare kolengana ni gazeti ya The Daily Nation kero tokurigereria emiroberi menge gose amangana na manga kwa niraroro konyoranga ababunge gari se bunge amachiko narawetigu atariko genda gose enjera nerba weti amachiko ere maminchane katiba yensi ya Kenya twakwanira umuroberi oshawo yo murikirwe kero asekero matiza kero gukorera gago sababunge nasomo magano gago naranga chikomiti chichi bunge na rumura idwensi bango gako bagikeria nababeire bobe bahabeire abantu bobuateta membe
marube ngakero baikaranse gali zikomiti bunge bagoyeti onye ngagete yale goyetigwa umuntu gochoro goikaba musaberi yaki egentongere bare gotebangande akebate bose no musori batebe bintu gete chae kumundara kumusori bakuri eligara bangago basibe bangago tigenteke ngabonyara gose ne jiskuru jiganeti ebasagete tugubu ya sesete isami bono gusune mwaziro ko gandalise komiti eliye bunge isami bamotebinga goikora tubigira chimiliyoni getega iga eliya tigenteke chikoba kurumi yes na ebintu obune byamangana marube ati esinka gete inengana yakwanero mwako eta akonyora marube kose abali mu gukora kwa asekyombekeri gya TSC ngande bakotoke komanyito umuntu gete kose ngabajumbe bayirwa mabagayo kero mujumbe anyale kubagana kotia sabantu bae amangana basari scandal okwena no wechi basari nebwate amangana au kwanero igabuna bono chikaunti chiserikali chikaunti asi amangana yechi salary meshahara chibesanjire chabere chigwaka no bono to kwanero ghost workers nabo igo NHIF heist nero yabwate omuchando ebintu binde bikwanire binge aigabuna bono cost workers abarote cost ghost workers imbali okonyoranga company nebwata abakoli mbere mu go 20 lakini igali yekero gutuma engana liko cha serikali enene anamuno chi serikali chiri county kwa ruli etaba koli mbere mo balikire mia kumbe oyo kalikire mamu mwabonkoro gwesinge nchonkoro nabwate kirogo gete imeje ngomo jaro go cha county obocha busocha bukogo amalite abantu bakaligira mawo mino karenga otabwati kirogo kindi gyose gose babo mino maokoro nkonyora ro mushahara buno moliki bune staff ye serikali gose yo office gete gose company gete organization gete eyone nibo yabananchi gotume kwa asechinchira chire chibe nabo igo ekiro to kwaranga billions lost egote bana asi financial year yo mwaka 2023 2024 ndigo chikaunti cha tugutete chibese charenge 87 billion asi amangana yobo kurumi nabo igo egotebanga high profile scandals echo cha kwanero 17 billion asamangana yokoleta ama aguta imense ya Kenya 11 billion asomoroberio osha use fake hospital claims unjolenga chinyagitari chine nchiri cyaro kusaba chibese cyasha omurere kwagendo gwatigo mutukwa gose ne chipenikilari lakini bago swarisha banyimanya otebanga onkorogoto mu admitted ya shaya manya ko bwato kachibese chirose ne chimeronge chirwe meronge tato gose wetania nabo igo sense moyene ngo kwanerere substandard fertilizer unjorenga moyo nare abaka gutwara imichanga abwate chiubi na ebinto binde abasa moyo 10 billion ni chasirete asinjiro bututukana 10 billion ikome nabo 9.2 billion World Bank youth loan gone missing chivesa charenge koena ngochase ase okosichara kosire mero yes mbaira ne mai World Bank akia bana bana mbaira ne mai ngonye na monto chiri nyagitari ogwenire kagicha ogwenire mangana ya ebese gotumukuru washa nebese serikali yo mwananchi nani yago ebange tukurwa nebese tegutumwa yaegwa bantu bali busa batakoletiye birimo na barabukubalia basomere gosina abana esukuru istene problem nyenga umuntu yokulia bese iga umungina nakaro kali kotole cha yayo kali kuachi indi cha yayo kali gusimeka gosene ne afukada yaye ogoruswe bango tindakana umunya gitali arakira saisimi ne motomere bese nemoto menchera bona ko chaine renjera nera kokoraki akonyora sokoro akili hiyo ntutagetiga dance studio bono mambere rero tukori Jumatatu abantu babukiro bongo bole chene yani abantu bale bujapa tutagetiga tebwa mangana ako basiri tiago siri abantu focus na ndetiga ko ba information etali edonge igonga ayo nkorogo tabwati bwa matanda kene tabwati bwa matanda anagetembe gusina nengwane onyolenga ko yokatokori ya biribia korekana birebyo tutukanu murayo mukoro bwenso muske Uhuru Kenyatta na rolekanite gago kwana enkwara go sagote mga asomo go 2021 inga kurwa February 2021 nigo chibesa go etani ya 2 billion chiabere chigo tumeka chiko ibwa keri tuko every day nga kera lituko no bwa kira Jumatatu bogo koira mara kwa 2 billion chebiru kurwa serikali na chiwe sinchike chiko ibwa gucha sabara ile serikali na ubago chitumia bobe barusi bako lintu byabo bono amangana ya onsi tugukwanira Kenya Kenya butambe
matendo ngokwana mucharo nuro yes na umurubiri o e-citizen buna serikali ya tefete buna kile kintu kegende digital na se murubiri ga o e-citizen na ro chibesa chinyinge nchi aba chigosira na bwigo bintu binde binge biri bya murekerwa amabaga yo asoko enyorera kusoko enyora amabaga abali mukonyora amabaga se ikyombekere gya TAC na bwigo murubiri o grade 10 kose grade 10 transmission na rumu chando noraro transition and asense mwende ekyombegyo kurwani obokurumega sense ya Kenya gya Ethics and Anti-Corruption Commission EACC ekyombekere gya DCI nekyombekere gya ODPP bono nga byonsi andake niko bikare ko irangora so korobutuki ikiagera andake niko bikare konyora chibesa chingi usimbi bwati ogosirwa waisaine korwa serikali wikirania emirimo yabo underfunding na kikora tukubeka lisolita somo ligereri bono mambiano mo wategereri eri koru bitugo kwa na bibo kurumi byonse p na ibigo chibiera aga Kenya ayonoma yetenga asana bikorera andake konya ko yure ngaki usino amoya chire aramabe abwato muchanga nini akeo ko yungamba chibogoli watwa serikali ya chakirobotuki obutuki ngo chibole bwaera ayekonya ko yungo butuki ko era bole ine ko yungo gusono mo jumbe gusono governor otumire chiba cyani cya serikali ochiro chitumire bintu biyaye obwati gwade uno mu governor obwati ro se former governor bwe county yes obwati ro iruru bosi bwe kegambero aba governor mbale babere bakorigereri gwase amatuka bwango iga nonye okay abunta tora mareta chi county chinyinge sana aba governor babere bakori ngori gona kibabere bagutumika chibeza lakini kwa nyaranga baki evidence neraro mbake sana babwatire nabono county area kya mu governor umukoro oyu obete na example goso onyarete ko bikwa onyarete ko soete rere kero montaka manyanga na bege tuno arime abara imbara bange banyare gutuka na mu muchaiga yo kuruma ebesa yo mwananchi kurende marange onkorogere ngiwe takonya kubolinga who cares une gazeti ya The Daily Nation kurende mara ange binebiga kaibigo chibierera na kikora ushikurulie abantu balega na bagavana baroro batumire kibasiye serikali bobe umugavana konyora urusiri kibasiye cyalinge cyubo agachiwe serikali mwamagendero uchitumire gusena ekigante gitekyawo gusena seneyega asokwego kigeto kokora mu yegete bwe county ibintu biga byonsi kunya ekyomekeri obutuki ya cyakire gukora obutuki nguchibure biera nusanige tenga Kenya ebikorwa biga by'obukurume nguchabire byekiromo elyo nanga ibikwerera ayusanige tenga serikali nkobwatire bintu garibya sirire byekera omuntu uli obwati gosoko liro bosalio boiga nkuirwa lige tambokero usene ngane gukora gusanya kiyaya nkiyabate obutumwe horwole byerera gabo mbiri kogendera buchandonse who cares osali konta tengo tabina ki omurai bwense tagocha konya koligeria abantu bonsi buna bakora emirimo mbachore tu bakora emirimo tiga bakora emirimo osali ko bono roche tate nko boliga muna bono sa chinde no MP sokuru kamboli ayebuno mo Kenya ekero gusotegera usene radio se TV au kuinga ki umugavana kurugusoro nsarigo na kurumetichi basikiti akaubwatu no bwibyo bwo gachibiro mchichi besa omweli wanga yumuntu yabuchukorera no isanegetenga ngo irware bo ruyitambukiro gose serikali yego ikayata babo tugubya cyakire byera agahugo amangana yuera Kenya ayumu rushe bango yogwakane bagokwagendera ku myalioka ine do you thinking ebikoro bingo ikabire byera nando boyene bwatuka bwo Kenya 0741583878 0726447367 tukwanere ngo mwacho mole bona mambia totabinga ayime ngana iguru chako kora karibu kurumimi ya Kenya ngucha bule bwera ngo ikatule twanyo robo ende muno mo Kenya watabanga ebintu biri engani konyore ku bwati gwa egotukwa nyeikiretomo elio bono onkorogo kibacho uri konyora busono mo senator ogusono webitale nabige tubyara nekenenga elibeli kairanigwa do you think ngo ikabire byenekiwa ekene sabero chono mali konjengo tebana ki abarayi baito yabali abarayi baito kachi umere gati gachi kuruma nani ayina mangana akokorogo Gatembe Radio and TV hello good morning hello hello Gatembe TV and the radio talk to us good morning hello wakire ebukiete wiya karibu sana bona mambia ayo nkorogo mochokoro mbuya mono okurumi bakwera nkigeko hotel kwera nkigeko hotel kwera asenyejo omaende mboliande yes wana kiwe kurumi botara wana tienda ara boliga yes
Ila sanjira baba talanga tiaba abana bakwa wabaganga bangina. Ngoti mara mna tibana takuru nguna wana mbana kwa kuchano ali yokabere. So mna bakuru tayari. Ibono bali babu chibabwa tuba unere irini bone ngikubara omoheri oye nkomanya tulinga ibabo chigosaya mokenyo utikire suntene. Ya. Abane babu chibaonereri. Mochokoro. Alright, tumebono sana Alisa kuhusu machirichia agecom. Gatembe Radio TV hello. Natakete moboli swali. Ale Gatembe. Hello. Bona naitwe. Ele kwa kwa simu wako. Ibiranga libya gasiga tukwa na niriga. Uno mo Kenya. Onga. Yes. Entona pelo hadi kubali nyari terende entona pelo kwende ya Kenya yeto. Nisani tego tira nando monto na boka no monto to soro nando monto o monto ito monto kabisa mumuro tena ero mwamu bwata mwamu ira. O itara nando ba mo to kono ta mwamu pira mwata buna ya bo sai kimbo yo monto yo ira na ro mo tira Kenya ga nya ta tora ta ga ngombra yo de tora nyoro mura go sina to ko ne Kenya. Umuchabo yokurwira aye kocha. Rachene ko jisese ko jiso ko chigonga galia imambya bonna rugwetenge biro byago tabangana bubiko kolekana lakini mweli yenga ambuli kwa era bwango soko nikoleka taba skorbo maete osaligo indutwe kabanyana ngo chitu twabeke raini raini ngadusi raini aralia aye nangu ngoko bangere achana tumia toka intie don't school yo tumia metali ko umantu wa simbira na pro okay no problem intubu na bana inchi Igo no no jabana ki okay timbanye tinayo point tabia tatoa libera mwategeli Gatembe Radio TV hello okay Garibo. oh Hello. yes Gwantu. bwakirse Muraga manga. karibu sana bwana mambia bono totebi ngonga kibi tobire ga chinda rwebomba yes Bueno, yo no ngata yoro guru garibo. aha Yembe kenga yosira. yes Kwani rumunda kwa this scandal wasini ya wase 500 million for example wasini ki account. Unto yire wasini bare na ji wa mokana ba ire sene de ya da na bo mutukimbo. Oh maana ga ga de tayo de jiwa. Ko ya wa de ga ranga. Umuntu gara iri o yana. Utiya sirba ga ga magara de de mo de ya mo are ga tata umu akara abantu bazanya tuwe. Ya ya mo diga igo. Nanda baru mundur ya ndra okara boyo. Sekarang na baru baru juto go sama go. Awal no wada ga ka o kata ka wada mago. O mere ka wada mago. O ka so musga. Ini stage ya go koirre ga dampo gra ko to din. O ka tiga no cha ya to jo. wa samuko hey wachi Tang yang ta ga so ka ro chia kwa mo re. O ko kurumi ni ya go na ya o ko ro ya ke nya na na nya ro ko sia. ina kitoko bokora chinda rwebomba estali yoko bokora nelinga ki karu wana roji ndali so mo sigali yo nabwata abana bayi nabwate bana mbaro bakosoma umukungu nabwate arafu ekwende nsachinde ekwende chibese chi wakane nyomba ka kitoko chiruka echiarand road rent okay nabwate naka nilikwakane rent okay bunaka nilikwakane rent tabuati bese iga yatonyo libirengera libya mwategeli nayo tubuatie point sokoro Gatembalo okay Hello FM. yes Wai kira jinsa mone chiari ana. ibirengera libya gasenga na jubo kurumi ngocho buli bwe koma alio Ya koro mwa joso maneno no gatonyore. ibirengera libya gobono mambi Boko majisara no ankora wal diange no muchatara. yes Boko rumimba ko rapi. nkyumo chando Na do chaka ko to ma insto ko dare maru. Ora chende den kolega. ingana yago ne liye gotamba kwera Chende den na chakero na chikuna. ayo gatonyore Mwe busiende de ko rana ga. ugatonyore ore asiri ogiri abakenya mose bagategereza bikanga mangana mayaga ya maskani nga ine nkyo kurume takwera nga kitoko aboere Karadiga esikati yes yekene mapema Mapema. wewe ko jaro munwa muya na twa mwaji kura ndo saliori nje bana na ati aire
Alright, asante sana bwana sana kwa radio ya Kenya. Ndio bwana Kong sana na kumiri. Sana kwanza korwasi okadonyore. Omente so korongwe da enchera nera onya usingirenga na giteiga. Lakini point teyo otengene ino mai. Point taken. Asa mwana yubu kumi so koro otengene ino. Lakini kanda ndio question choko ligane ringaki. Can you listen as Kenyans sina tukirenga bona se njunga bikoro mbikwera umuchumbo okuruma umugavana okuruma umusena tokuruma wikano ene serikali gonye bintu bya kurumire ngaba Kenya bikaranse bango yabwe kulibusa mbikoera mama ke muntu mama ke muntu umwana narari okurukunera erikiyobino kurwaiga kwerendega iganoroje iga musafiri hotel bona nando twaka isibo babo te bastiri mbikoera bona wakinta tenko boli ngaki ndatenko boliga osaligo ngotari kuragira so koro ligenche ndonge okuragira erigerie ochia sichivese cho mwana inchi onya kuoga kai gabosa nande gukubasiri nande tubuati nibo bona etegerera sokoro kila ko mochumbe tokuboria gerina ki abara ibare office banyare kuba accountable na boigo bakorere abananchi emeremo batumeke chivesa burongi kiagera ritukondike okubuatu bare yintae igikigencho mochubulira motegerera aso tokukorera matidanke linga ki accountability alisikuwa bikirwe ene kinga tuligu kuna enibo y'omwana inchi asinchira bututukano nabo igo no kubulinga kibi aso korokero gusabure bribe gosobote bunganga ngone tiga na mangana ayo okonya kubanga chiri ni chigo tebana wate yumo shibonga torusi era ini tiga na chingana tiga na mangana bunayo asenje tiga chubule sala ya kudistan ba segete performa mangana ya sebo kangaru gono mambia kero tukunya busangamo twangana muntu mokomo ke ACN TV tosasidu katraka njibile baadaye kuranta sensa no mwali yetu ani ya request awa bona mambia to beso sukanche kuruka de sana usuru mwana bodi rubachu France arigo ndoke ji obona mambia kuruka Matilda boigo na boto kubwatira na kuguswani ngane ga yobo kurumira kini advice yonkorogo asa mareta ni gonkoro kwa Cyrus Nyakundi nonkoro wasare njero mukaka chemisi onkoro kebacha school boy hallelujah Emma, imeye muno bire ni gutanyisa na mbere ikiyonga